Jebali si me jutros isto kad si išao u pušu, ono, a ja... Šta? Razmišljam... Šta? Ono što sam... Na što sam se iznervirao, ja samo o tome sam razmišljam, a nešto o mene. Ko? Pa šta vam je, oni nju sad veličaju da bi mogli da u kanale. Šta? Na neke provokacije, glupa, nisam ništa. Kao cigara, posle seksa. Ona je već u kanalu. Najgore je seks bez omora. A ti to na moj račun, jel posle seksa? To priča. Ma ne, kao... Ja ću da jebe mater, evo sad ću da odem tamo da je... Ne, nećeš. Zamisli ti, što kao ti neko mene tu kao... Posle seksa. Što nju boli kurac ko ima seks? Ja malo pre prolazim kao neke pesme prolazim, vidi, oni ne znaju kako sam ja kad poludim kad meni padne roletna. Tu ću da leti sve, veruj mi zola. Znam, ali ne trebaš niti te stvari da... U mene boli kurac, neće meni niko da provocira ovde u kući. Budala, bolj nek budu mirni i nek tuguju u tišini da im ne napravim ja ovde kršus. Tako je. A nije ona meni rekla, nego tamo sa strane, ja sam puštao... Još gore. Bolje da kaže direktno. Ajmo. Što brže to bolje, za sve da si za nas. A to od muke se, ne znam šta ću. Ajmo majkice, muka. Bolje nek šetaju krugove da dođu pilašu. Dok je muka jebe čuka, kad je muke nema... Kakav crna četka? Da je ovo? Koja pička materina s ovim čavuka? Madafaka. Čavuka? Ajde reci, pa pogledaj ovo. Dobro. Šta dobro na bijelu patiku jebote? Daj bubić, ajde, vlažna maramića. Tako će dobro biti jebote. Daj bubić, ajde. Šta ja imam ovdje veš mašinu, kući sam pa će mi oprat nekog. Ajde, smiri se. Gde je, da vidim? Možda zbog te ubaci veš mašinu. Ma vlažnu maramicu, samo ništa strašno nije, pogledaj. Mora to crna malo... Kafe po podu, tako. Mora, Sonja, kako si zgodna, Sonja. Šta kaži, Miće? Onda nemaju šolju, nemaju kafu. Kako će imat, vidi di drže. Imaš tamo vlažno. Jebem ti mamu. Ja, kad meni padne roletna, oni ne znaju kako je prošla Silvana prošle godine, piti Zolu. Ma ja sinoć sedim u čudu. Ko je Silvana? Aleksandra. Da. Slušaj ovo. A misliš na Aleks? Mislim, naravno. Ja sam sinoć bila u šoku, ti sve blago i milo, a ona se nešto uskurčila. Do 10:15 sam bio maltretiran. Kao i cigara, da je rekao seksu, šta tebe boli kurac, gledaj pre svoja posla, da ja ne napravim ovde lom. Kao da je čudno. A veruj mi, znaš ti, Sanja, ja ću dušo... Ja ne znam, sinoć neko shvatio moj komentar, da normalno da na tebe nema potrebe, da ni umoriš, ne treba da imam poverenje kad si ti bila slobodna, kad si ušla i dokazala si mu ko si i šta si. A da nju normalno da će te ljubomoriš, jer kako da je veruje kad je udata žena koja je ostavila muža zbog njega. Niko nije shvatio. Što ga ostavila. I htjela se možda s ubacim kada je bilo ono da je on zabranio da priča s mužem, da kažem to se fora, razumeš, od muke ne znaš da ti skoče i baze na glavu. Da ti dečko zabrani da pričaš s mužem. Ej, koje bolesne teme. I vidiš još ovakav ponos, ali plakaću ona zbog toga. Ja pre 2 nedelje kad sam se svađala s njom, kaže mi tvoj brod je krenuo u oluju, kaže na ne nego u mirno more. Ja kažem vidjet ćeš, bit će ti oluja, posle 2 sata nervni slom. Vidjet ćeš, šta ti je, pa to sve od muke. Od muke, šta će? A jadna je, ne mogu da je gledam. Kako nije? Dno dna, onaj je smeh, a verujem, znači ti neko izjebe posle par dana noga u dupe, a ti ono rasturila se. Brate, ona ide skoči na glavu, ono. Bruku je sramotno, ne možeš pravo kažeš bilo ko mi je A slovo. Baš. Jesi iskinuo? Vidjet ćeš, Sanja, veruj mi. Meni samo prebaci. Ne treba. Tebe tu ponižavaju, malo uvažavaju pička i materina. Da, kao i nadim ti ovo. A za njih si znaš šta? Pa naravno. Ja sam slobodna, čuj, bila s celom kućom kao pitanje. Ne samo to što si slobodna, nego kao ličnost. Budale. Če da sedneš? Pritom ja sam ovde 4 godine. Moje veze su javne. Razumeš? 4 sezone. Evo ti, neka devojka od 25 godina. Šta misliš koliko je veze imala za 4 godine napolju? A promeni toliko napolju za mjesec dana. Daj, nemoj zajebalo. A oni se tu kurvaju kao zauzeti pa im poslije zavokaju. Lažni moralisti. Nije ni čudo što je stanje tako kako jeste. Razumeš? Zasite se, malo mi ne, počet ću opasno budem vulgarna i bezobrazna, imam pogan jezik u pičku mater. Nećeš da te voli kurac, lagano. Ne može mene priliku da provocira, bi si normalno? Još ga malo je u pravu. Pa jeste. Što ti kao, a šta bi ti? Sluša, zamisli sad mene situacija, kontam jutro s Dalilu, razumiš ako je ne kažem, ako kaže neko drugi, ispašće da šutim, ako kažem, ne kažeš normalnoj osobi, razumiješ? Ne kažeš nam ba. Šta kao osmeh ovo, ono provokacija, kao neću ja da udaram glavom u zid. Šta ti više, čiji je to račun? Na tvoj. Pa naravno da je na moj. Naravno. Jer prije ovdje neće moći vesene u kafić da popije kafa od blama. Čuj, ko je žrtva bre? To! Narod sad slavi. Evo ja ti to garantujem. Razumeš? Rešiš se. Ti ovog čoveka Bog pogledao. Razumeš? Veruj mi, deki ja prosvetljen čovjek. Ovo je krenula čovječa, ovo neće zaustaviti, ovo zbog ne može zaustaviti. Skinuo crninu od kad je ostavio. Skinuo crninu, to ti pričam. Pa stvarno bi u žalosti 5 godina. Vidi ga lemur moj, dobio osmeh na lici. Malo stres, razumeš? Jebi ga, tezi, ali kad se zapuca... Nema jutros ni do pucnjave bilo, koliko sam bio skršen. Nema vezi, meni isto. Gdje smo umorili? Gdje si bio? Jebate, leć, šta će biti? To kao provokacija, ono. Oni prineseš šta će, zamisli, ej, mislim, znaš šta, nije to do njega, da je ovaj dao zeleno svetlo, Stefan. Vidi, pa to dečko ne ide, pa ni dečko lud. Šta je to, bre, znaš kakve ribe sad će... Pa ja sam to rekla na nominacijama. Da bi isto bilo i pre 2 godine, samo da je Stefan uzeti. A napolju, ko znaš šta je napolju? Ja, ne, nema veze, ako ja lažem, ja sa Anjom Todorović u Budvi, pozdrav za moju drugaricu, i prilazi nam dečko jedan i rekao nam je neke takve stvari, evo, ako neću da ispadnem da ja sad tu kao nešto, razumeš, znači ne bi verovala. Ja samo o tome, pričali smo generalno... Kad, onda kad si bila ili sad si opet bila? Sad sam opet bila u Budvi, u oktobru, mesecu, novembru. Jesi ti normalan? Pa kad sam bila, letos, da se zovem, kako se zvala bre, da li Senad? Dobro, nebitno, ja spominjem ime čovjeka. Čovjek mi bre, ste lud. Šta, za nju ili? Pričali smo generalno o realitiju kao projektu, tamo smo blejali, bila pena party tamo u tom bazenu, nemam pojma tamo. I to je bila kao žurka, razumeš? I sad mi smo blejali, ne znam ko je sve bio. To ti kao kafić, ali imaš kafiće, imaš pored i kao veliki bazen i tu se kao prave žurke, dolaze klinci, stari, imaš svega. I taj dečko prilazi, tačno se sećam. Nije bio sam, bio sam neka 2-3 druga. Bili smo Anja, Đole, ja. Tad nije bio Cvele tu. Ne mogu da se setim tačno. Mislim da je čak bila i Nina. Tu nešto džabu, nemam pojma, neka priča. I sad pokrenemo temu o realitu kao realitu, pošto su ljudi prilazili da se slikaju tamo vamo. I znaš koliko smo se ljudi dotakli kao za početak, u fazonu ko će da ulazi, pa ovo, bila je između ostalog i ta budala. Ti ne bi verovala. Mislim, nije samo jedna od, ona je bila jedna od. Nisam ja znala da ću imati joj neki pa da se ja bavim tom temom, da malo pročaču. Usputno. Usputno. Stilu da. Znaš, ne, te fore, to kod mene ne. To ne, a? Ne. Da ono folirano, što tako hehehe. A ono najrađe bi on u zid. Da. Šta ti? Verujem, moj čovjek se spasio. Kad iziđe kod njega riben. Znaš, koji će mu kurac se zarobi s budalom 5 godina? Tamo, kako se zove, Šipović. A nije ni on meni tačan s ovim ponašanjem. Onaj dan vi se poljubili, umjesto da plače, ona vam plače. Zacenio se tamo na krevet. Sačuvaj me Bože, pa stvarno. Pa nije tačan. Kad je bila ona situacija ranije. Žrtva za 3 života da ispadne ne može. To je jasno. Ja bi ga, niko njoj nije biti. Znaš ono, otkud ti znaš, rizikuješ tako nešto, upustiš se u nešto, ko tebi garantuje da će to biti tako? Da. Ti garantuje neko? I ti to radiš prvenstveno zbog svog ličnog zadovoljstva. Tako je, zbog sebe. Sve što radiš, radiš zbog sebe, ja ne razumem. Čuj kao zbog nekog sam to, ne, ti bi još to ranije da je ovo dječko dao zemlju. Da. Nego, kad bi znali realno stanje, nego neće ljudi zaglave na kapiju, pošto posle se gleda. Ma meni nisu jasna ni ova pitanja. Kako samo pitanje njenu odbrnu? E, to mi nije jasno. To se sve promijene. Ne. Ja da sam ostao sa njom do kraja, da je bilo drugačije, sve se to promijeni. Vjeruj mi, nije to bitno, nego je bitno njeno ponašanje koje je loše i poslije toga što je izašla iz braka. Ona po prvi dan samo sere babo, a babo je se odrekao pre 100 godina preko novina, pa se pomirio s njom kad se udala za njena. Njen otac rekao... Pa to je tu unutra, ja kažem da je pas. Koliko je lupao glavom unutra, ti mi vičeš nije, nego neko se križe. Njen otac izgleda da je čovjek sušte suprotnost od nje. Čovjek pozdravio meni i rekao da u fazonu nego budem aja uz deke. Ozbiljno. Što ne može biti šta je, evo nekaj neko dalažnja, potrebe dalažnja su nije priča. I nemoguće da, ono kad je bio Peleš, sve što je ispričao za nju je tačno. Nemoguće da i ja izmišljam koje znam od pre-realitija. Nemoguće da svi izmišljaju i da se ovo desi, a da je ona žrtva. Koja je crna žrtva? Ovo je opravo na neki način, da staje neki brak, mirnoća, kao poku. Ono stvarno je zapravo ono što jeste sad. Znaš, 5 godina maske i farse i onda kao ajde, bit ću normalno, ajde potrudit ću, to se zbog oca. Pa što je morala da se zove Dalila Moreno, da ne sramoti oca kao Dalila Mujić, pa se onda udala i postala Dalila Dragojević. Pa to je sve istina. Vuk dlaku menja, ali ćud nikad. Naravno. Ti si pratila to tamo, da? Koje sam pratila? Ono tamo. To je bio haos. Slušaj. Znam za neke masne pote, toga su... Ovaj klub gdje sam ja i dan danas... Nije lud Mladen Vuletić, ona je tamo izlazila pre 100 godina. I onda sam vidjela da je ušla u taj prvi i bilo mi zanimljivo da propratim, da vidim kao devojku koja tu stalno izlazi na mjestu gdje sam ja hostesa, razumeš? Da vidim šta se dešava i još su tamo krenuli ti. I onda sam propratila sve. Suza mi oči kad učim, ne sam kapi. Idemo unutra ledeno. Deniz! Da nešto da te pitam. Denise, su ti se pojavile gaćice? Sjedli. Moramo gledati kad se tuširaju koje oblače. Ko će da mi srci, maj.